Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алина райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны нысан кӕнынц цалдӕр министрад ӕмӕ ведомствӕйы. Уыдонӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт, цыран ныхас цыд ахсджиаг фарстытыл. Цӕгат Ирыстонмӕ Мӕскуыйӕ ӕрцыд дохтырты къорд. Уыдон семӕ ӕрластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ дӕр. Абон уагъд ӕрцыд хицауады радон рабадт. Уӕм президентӕн фехъусын кодтой, нӕ республикӕйы цы иунӕг томографийы суӕй кӕй скуыста, уый тыххӕй. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй афтӕхуыйнӕг сырх зонӕйы чи куыста, уыцы медиктӕн фиддонтӕ бафидой июны мӕйы райдианы. Министртӕ ма сфидар кодтой, цыппар ӕмӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ цы бинонтӕн ис, уыдонӕн ӕрвылмӕйон фиддонты уагӕвӕрд дӕр. Ӕмбырды райдианы президентӕн фехъусын кодтой компьютерон томограф сцалцӕг кӕныныл цы куыст цӕуы, уый тыххӕй, кӕд сӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у COVID-19 диагностикӕйӕн. Министр Точиты Георгий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй уый сцалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты фӕуӕнхъус. Уый фӕстӕ ныхас цыд Уӕлахизы барад ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полкы рацыды фарстыл. Это общий наш праздник, общая наша трагедия, и я знаю ваше мнение, чтобы мы тоже Парад Победы провели 24 июня и шествие Бессмертного полка с панихидой провели 26 июня. Поэтому министру обороны проработать все вопросы, связанные с проведением парада, определить коробки, взаимодействии с всеми структурами, которые должны участвовать в параде. В этой победе наши отцы и деды показали себя с самой наилучшей стороны, проявили мужество, проявили героизм, и не отметить, не поблагодарить мы не имеем права. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй медицинон кусджытӕй карантины чи архайы, уыдонӕн бафидой уӕлӕмхаст куыстмызд ӕмӕ сӕ райсой ӕввахс бонты. Я завтра жду уже непосредственно предложение Ада Константиновна, Георгий Феликсович, и чтобы уже не затягивали, не затягивали, начали выплаты вот этим работникам, медицинским работникам, другим, которые непосредственно занимаются. И чтобы уже в начале следующего месяца денежные средства дошли до адресатов. COVID-19 ныхмӕлӕууыны фӕдыл оперативон штабы уагӕвӕрдмӕ дӕр бахастӕуыд баххӕстгӕнинӕгтӕ. Уый фӕстӕ финансты министр Хӕбӕлаты Аза фехъусын кодта, зӕгъгӕ, инвестицион программӕ сӕххӕст кӕнынӕн ацӕугӕ азы рахицӕнгонд фӕрӕзтӕй чи баззад, уыдон рахаст кӕй ӕрцыдысты ацы азмӕ. Уымӕй дарддӕр ма сфидар кодтой бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕ 1000 сомы снысан кӕныны фӕдыл уагӕвӕрд ӕмӕ сӕ бафидыны фарст. Условиями, прописанными в постановлении, мы определяем, скажем так, перечень необходимых документов для получения этой выплаты. И в соответствии вот с обращением, с оформленным, назначается выплата. Есть ограничения, прежде всего это наличие гражданства Республики Южная Осетия в пункте 1.1 прописанные общими положениями, и до окончания обучения ребенка в общеобразовательных организациях Республики Южная Осетия. Доклад окончен. За выплатами они должны обратиться в орган социальной защиты. Это обязательное условие, потому что в противном случае им выплата не будет назначаться. Ног ахуыры азы студенты стипендитӕ фӕфылдӕр уыдзысты 30%. Хӕбӕлаты Аза ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн командировкӕты ничи цӕуы. Бӕрӕг фӕкъаддӕр ис таможнӕйон пошлина дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цы фӕрӕзтӕ нӕм ис, уыдон хъӕуы хӕдзардзинӕй хардз кӕнын. Ӕмбырды ма сфидар кодтой нӕ республикӕйы иу адӕймаджы иумӕ цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр цас хъӕуы, уыйбӕрц. Уый фӕфылдӕр кӕнын баст у фыццаг рады хъӕуӕг продукттӕ кӕй фӕзынаргъдӕр сты, уыимӕ. Ӕмбырды хицауады сӕрдар Пухаты Эрик экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй хыгъд бавдиса чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны эффективондзинады тыххӕй. Ме бабӕрӕг кӕн, фӕлӕ сыджы сӕр слушаешь. Машина балхӕдта, тут фос балхӕдта. Мы должны видеть ясную картину, потому что Ежегодно вам эти средства будут выделяться из бюджета, плюс еще возвратных шартов. Пухаты Эрик ма бахӕс кодта, цӕмӕй ног ахуыры азмӕ басгӕрст ӕрцӕуой республикӕйы ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕтӕ. Ӕмбырды хъӕууон хӕдзарады министры фыццаг хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Джиоты Эдуард. Ӕмбырды ма рӕзтыл нымад ӕрцыдысты дыууын ссӕдзӕм азы паддзахадон бюджеты проектмӕ бахӕсгӕ фиппаинӕгтӕ. Хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕй ацас чи амард, уыдон бинонтӕн финансон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн. Гобозтагондӕ Цоциты Марьяна Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд. Абон. Нӕ республикӕйы фӕстаг суткӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Карантины ӕдӕппӕтӕй ис 70 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕны коронавирусӕй чи амард, уыдон нымӕц. Оперативон штабы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы рынчындӕтты ноджыдӕр амард ӕртӕ адӕймаджы. Суткӕйы мидӕг тӕссаг диагноз бафидар ӕрцыд ноджыдӕр ма 51 адӕймагӕн. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц ӕдӕппӕтӕй у 2858 адӕймаджы. Цӕгатирыстойнаг дохтыртӕн ӕххуысмӕ ӕрцыдысты сӕ коллегӕтӕ Мӕскуыйӕ. Уыдонмӕ се ппӕтмӕ дӕр ис стыр фӕлтӕрддзинад ковид-19 рынчынтӕн хос кӕныны хъуыддаджы. 1992 азы 30 майы Хуссар Ирыстоны арӕзт ӕрцыдысты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет. Ведомствӕтӕ стыр хайбавӕрд бахастой нӕ паддзахадиуӕгады сырӕзты хъуыддагмӕ. Дыууӕ ведомствӕ дӕр бирӕ азты дӕргъы кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзӕбонӕн. 1992 азы майы нӕ закондӕттӕг органы радон сессийы арӕзт ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны министрты фыццаг совет ӕмӕ фидар ӕрцыдысты фыццаг министрадтӕ. Уыдон нымӕцы ӕддагон бастдзинады министрад дӕр, кӕцыйы фӕстӕдӕр рахуыдтой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад. Ровно 28 лет назад, 28 мая 1992 года, состоялась очередная сессия Верховного Совета Республики Южная Осетия, на которой продолжилось формирование правительственных наших органов. В том числе в этот день были образованы наше Министерство внешних связей, тогда оно называлось. Это были очень сложные, сложные месяцы, потому что именно в эти месяцы 1992 года наш город находился в блокаде, он каждый день обстреливался, гибли люди, но борьба продолжалась. Августы хӕсты ӕмӕ нын нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уый фӕстӕ министрады раз лӕууӕг хӕстӕ фӕфылдӕр сты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ куыстӕуы нӕ хӕдбардзинад нын дунейы бӕстӕтӕ банымайыны фӕдыл. Медойты Дмитрий нын куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад 18 азы дӕргъы аккагӕй ӕххӕст кӕны йӕ дипломатон мисси. Я сегодня хочу поздравить всех ветеранов дипломатической службы нашей страны. Мы этот день называем Днем осетинской дипломатии. Все, кто причастен к работе в Министерстве иностранных дел, сегодня отмечают этот день. Я поздравляю наших дипломатов, которые трудятся за пределами нашей страны. Это наши загранучреждения. Я хочу поздравить и центральный аппарат, всех наших сотрудников, которые в эти самые вот сегодняшние трудные времена находятся на своем посту. Абон фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры кусджытӕ исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Дарддӕр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ сын загъта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. 20 майы ма арӕзт ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитет дӕр. Фыццаг министрӕй йын нысан ӕрцыд Коцты Станислав. Уӕззау нӕуӕдзӕм азты ӕвзонг республикӕйы райрӕзты хъуыддаджы комитетӕн уыд стыр нысаниуӕг. Цыд информацион хӕст, куыд фӕзӕгъынц, мах тох кодтам сисӕй дӕр ӕмӕ ӕхсӕнгарзӕй дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй дунейы ӕхсӕнадмӕ фӕхӕццӕ уыдаид Хуссар Ирыстоны цӕуӕг цауты фӕдыл рӕстдзинад. В условиях полной информационной блокады создание информационного ведомства тогда было крайне важным, потому что необходимо было доносить объективную информацию из военной республики, что, на мой взгляд, удалось. Спасибо сегодня всем моим коллегам, которые работали в те годы. Спасибо Станиславу Яковлевичу Кочиеву, который был первым министром информации и печати. Спасибо Харибову Батразу Константиновичу. Спасибо всем тем, кто работал здесь. Хочу сказать, что наверняка никто тогда даже не понимал, что они вносят огромную роль в становлении республики, что они останутся героями в новейшей истории нашей республики. Комитеты сконды уыдысты газет «Советон Ирыстоны» ӕмӕ журнал «Фидиуӕг»-ы редакцитӕ, радиокомитет, чингуыты рауагъдад «Ирыстон», типографи, газеттӕ, журналон рауагъдад ӕмӕ чингуытӕй базарады баиугӕнд. Фӕстӕдӕр комитеты сконд фӕфылдӕр ног редакцитӕй. Ныры рӕстӕджы паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзты кусджыты нымӕц у 350 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон иу хъӕрмуд командӕйӕ кусынц нӕ республикӕйы хӕрзӕбонӕн. Сегодня я желаю всем нашим коллегам мира, добра, вам, вашим семьям, чтобы вы развивались, чтобы журналисты всегда оставались объективными, честными, а все те трудности, которые возникают, мы их будем решать вместе. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕн Дипломатон кусӕджы боны цытӕн. Министрады ӕппӕт кусджытӕн зӕгъын стыр бузныг, уырны мӕ, уӕ стыр профессионализм ӕмӕ фӕлтӕрддзинад дарддӕр дӕр ахъаз кӕй кӕндзысты национ ӕдасдзинад фидардӕр кӕнынӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕгӕрон цардуагон тыхтӕ, фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ амонды фӕндиӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма раарфӕ кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты кусджытӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны журналистты ӕмӕ полиграфион кусджыты хъӕбатырдзинадӕн зын саргъгӕнӕн у. Сымах бафӕрӕзтат ӕппӕт зындзинӕдтӕн ӕмӕ уӕ хӕс сӕххӕст кодтат кад ӕмӕ намысимӕ. Ацы нысаниуӕгджын боны уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Бибылты Анатоли ма раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрмагонд скондӕн ацы ведомствӕйы сырӕзты боны цытӕн ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта, нӕ бӕстӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд хӕссынц, уый. Нӕ бӕстӕйӕн иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ цы куыст кодтой, уымӕн рахонӕн ис куыд хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Уыдон стыр куыст бакодтой террористон акттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ раргом кӕнын, афтӕ ма фӕсарӕйнаг бӕстӕты сӕрмагонд службӕты фӕндты ныхмӕ лӕууыны хъуыддаджы дӕр. Это, без сомнения, подчеркивает ваш профессионализм и ваше отношение непосредственно к вашим служебным, оперативным обязанностям. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта комитеты дӕлхӕйтты хъӕбатырдзинад, ӕхсар ӕмӕ координаци, стӕй ӕндӕр тыхон ведомствӕтӕ ӕмӕ барадхъахъхъӕнӕг органтимӕ сӕ эффективон ӕмархайд. Без сомнения, проблема еще остается, но уверен, что она будет решена. И в любом случае территория Южной Осетии, благодаря совместным действиям с пограничным управлением ФСБ Российской Федерации в Республике Южная Осетия, надежно будет защищена. Очень много сделано за последний период в плане охраны государственной границы. Опять-таки, совместными действиями возведены инженерные заграждения, обеспечено обозначение границ Республики Южная Осетия. И эта работа, без сомнения, будет продолжаться. Бибылты Анатоли ма банысан кодта, пандемияйы уавӕрты ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ цы стыр хайбавӕрд хӕссы, уый дӕр. Вы очень много делаете для того, чтобы предотвратить внешние угрозы, очень много делаете для того, чтобы предотвратить внутренние угрозы, очень много делаете для экономической безопасности Республики Южная Осетия. И фактически как бы являетесь одним из столпов безопасности Республики Южная Осетия. Сегодня пограничная служба фактически стоит на рубеже тех вызовов, которые у нас есть, я имею в виду коронавирус, который бушует по всему миру. Вы делаете все для того, чтобы выполнять те требования, которые обозначены руководством страны, правительством Республики Южная Осетия, непосредственно вашими руководителями. И благодаря в том числе вам сегодня в Южной Осетии в этом направлении, в направлении распространения пандемии коронавируса COVID-19 у нас спокойствие. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уагдоны кусджыты куысты ӕмӕ царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕной. Комитеты сӕрдар Олег Ширан та загъта, зӕгъгӕ, хуссарирыстойнаг чекисттӕ ныхмӕ лӕууынц фӕсарӕйнаг бӕстӕты. Всесторонне развивая богатый опыт предшественников, опираясь на передовые методики в области контрразведки, разведки, борьбы с терроризмом и защиты конституционного строя, экономической безопасности, оперативно-технических мероприятий, юго-осетинские чекисты защищают общество от посягательств террористов и экстремистов, ведут борьбу с организованной преступностью и коррупцией, надежно охраняют границы Отечества. Знагиуӕгадон развӕдсгарынадӕн, ӕхсӕнады хъахъхъӕнынц террористтӕй тох кӕнынц организацигонд фыдракӕндтӕ ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ, хъахъхъӕнынц Фыдыбӕстӕйы арӕнтӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодтой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыхон ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Бибылты Анатоли ма ноджыдӕр арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн арӕнхъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Арӕнгӕрон управленийы уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхъон ралӕуд. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан, Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕйы сӕргълӕууӕг Алиханты Валерий ӕмӕ Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕгӕнӕг Александр Кравцов. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелинин банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны арӕнгӕрон службӕимӕ ӕмархайдӕй исынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ нӕ республикӕ ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕн бахъахъхъӕныны тыххӕй. Наше пограничное управление уже на протяжении более 11 лет эффективно выполняет задачи по охране государственной границы Южной Осетии с Грузией. Так, за прошедший период с 28 мая 2019 года по настоящий период сотрудниками пограничного управления задержано 172 нарушителя государственной границы и ее режима, 272 нарушителя пограничного режима. Все лица переданы сотрудникам пограничного управления Комитета государственной безопасности и привлечены к административной и уголовной ответственности. Владимир Шемеленин бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн, кӕцы стыр хъусдард здахы паддзахадон арӕнхъахъхъӕныны фарстытӕм, уыдонимӕ баст проблемӕтӕм ӕмӕ скъуыддзаг цӕуынц рӕстӕгыл. Бибылты Анатоли дӕр раарфӕ кодта уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй хъахъхъӕнынц, уый тыххӕй. Вы достойно несете те традиции, которые вам оставили ветераны пограничной службы. И они по праву гордятся теми достижениями, которые вы имеете. То, что касается вас лично, начальник погрануправления ФСБ России в Республике Южная Осетия определил те достижения, которые имеете вы, военнослужащие погрануправления, выполняющие свой долг на территории Республики Южная Осетия. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕн нӕ арӕнхъахъхъӕнджытимӕ ӕмгуыст кӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Кӕронбӕттӕны ацы уагдоны кусджытӕй цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Базарты Стелла, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн хицауады барамындмӕ гӕсгӕ дыууын фарастӕм майы бюджетон къабазы кусджытӕн нымад цӕуы улӕфт боныл. Паддзахады сӕргълӕууӕджы барамындмӕ гӕсгӕ 35 майы онг нымад цӕуынц ӕнӕкусгӕ бонтыл коронавирусы апырхы тӕссагдзинады фӕстиуӕгӕн. Фӕлӕ министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕ ацы рӕстӕджы сӕ куыст ӕххӕст кодтой, кӕд карантины режим архайдта, уӕддӕр. Ӕнӕкусгӕ бонты режим нӕ парахат кӕны, республикӕйы цардуагон архайд чи ифтонг кӕны, уыцы кусджытыл. Абон ирон адӕм банысан кодтой зӕрдӕвӕрӕн. Бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц Куадзӕнӕй дыууиссӕдз боны куы рацӕуы, уӕд цыппӕрӕмы. Зӕрдӕвӕрӕны фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Майы мӕй ирон адӕм фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ хонынц Зӕрдӕвӕрӕны мӕй. Ацы мӕйы кӕрон нӕ адӕм банысан кӕнынц Зӕрдӕвӕрӕн. Ацы гъдау ирон адӕм ӕххӕст кӕнынц ныры дуджы дӕр. Историктӕ, этнографтӕй алкӕмӕ дӕр ацы бӕрӕгбоны тыххӕй ис сӕхи хъуыдытӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ хъахъхъӕд ӕрцыд Зӕрдӕвӕрӕн куыд нысан кӕнынц, уыцы ӕгъдау ӕмӕ уый лӕвӕрд цӕуы. Цӕуы фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Йӕ афӕдз кӕмӕн нӕма ацыд, уыцы сгуыхты зианджын бинонтӕ райсомӕй марды ингӕныл сӕвӕрынц нӕуытӕ, зӕлтӕ, акӕнынц кусарт, фылдӕр хатт фысымы ссӕуынц, сӕ бинонтӕ чи фӕхъуыд, уый риумӕ. Нӕ фыдӕлтӕй уӕлмӕрдмӕ хастой дыууӕ уӕлибӕхы ӕмӕ фынгмӕ цы рцӕттӕ кодтой, уыдонӕй рухс кӕнинӕгтӕ. Ног мӕрдджынтӕ чи уыдысты, уыдон-иу райсом раджы сыстадысты ӕмӕ-иу сӕ хӕстӕджытимӕ кӕй зӕрдыл лӕууыди зиан, уыдонимӕ ацыдысты уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ-иу ныссыгъдӕг кодтой сӕ зианы риу ӕмӕ-иу ныл сывӕрдтой кӕрдӕджытӕ, мӕнӕ наутӕ, наутӕ. Ӕмӕ раджы афтӕ хуыдтой, зӕгъгӕ, зӕлдӕ домы сыл сывӕрдтой зӕлдӕ. Мерын зӕрдӕвӕрӕн ӕмӕ зӕрдӕвӕрӕн, чи зӕрдӕвӕрӕн хоны ӕмӕ чи та зӕрдӕвӕрӕн. Фӕлӕ уыдис афтӕ, рывӕрдтой иуыл наутӕ ӕмӕ-иу хӕй нысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ зӕрдыл лӕууы нӕ зиан. Ӕмӕ цӕмӕй зиан дӕр ӕй бамбара, кӕй йӕ нӕ ферох кодтой йӕ бинонтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ кӕй хъуыды кӕнынц, хӕй хӕй нысанӕн ӕвӕрдтой. Зӕрдӕвӕрӕны зианджын бинонтӕм ӕрбамбырд вӕййынц ӕввахс хиуӕттӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ, хистӕр рухс зӕгъы ӕмӕ уый фӕстӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ. Нӕ фыдӕлтӕ мохмӕ хӕхбӕсты арӕзтой уӕлмӕрды. Иууылдӕр-иу алкӕцы зианджын дӕр ӕрцыдис уырдӕм йӕ рухс кӕнинӕгтимӕ. Ӕмӕ-иу уым иумиаг фынг рывӕрдтой, нымайы сӕ уӕлмӕрдмӕ бацыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕкодтой. Ӕмӕ стӕй ма-иу ноджы иууылдӕр зианджынтӕ иу фынг рывӕрдтой. Мӕхи схъуыды кӕнын уымӕй ӕмӕ-иу уыцы фынгыл алчидӕр йӕ хӕс, йӕ хуынтимӕ, хуынтӕ сӕ не схонӕм рухс кӕнинӕгтимӕ, уыцы фынгыл ӕрбадтысты. Зӕрдӕвӕрӕн ӕрхауы чырыстон бӕрӕгбонмӕ, кӕцы баст у нӕ ирвӕзынгӕнӕг Чырыстийы номимӕ. Ацы бон чырыстон растуырнон аргъуанты дингӕнджытӕ сӕ сӕрхуӕлӕдарӕс раивынц урсытӕй ӕмӕ ацы дарӕсы уыдон службӕтӕ фӕуадзынц 10 боны, Сыгъдӕг Ӕртӕ Иоанны бӕрӕгбоны онг, кӕцы ацы аз нысан кӕндзыстӕм ӕвдӕм июны. Бязырты Стелла, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут дыууын фарастӕм майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕз, ӕхсӕвы 10 градус. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй дыууын аст градусы, ӕхсӕвы 12. Къуайсайы ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы аст. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй дыууын авд градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, бонӕй дыууын авд градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 12. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.